cefndir ydy, pan symudis I mewn i'n hy, presennol yng Nghaerdydd, mi gwynnis I wrth fy nheulu nad oedd gen I blanhigyn a bod fi angen blanhigyn yn y tŷ. A mi brynodd fy nain asbidistra I fi, ond fel un nad oedd erioed wedi bod yn berchen ar unrhyw fath o blanhigyn yn y byd. Doedd gen I llawer o glem sut I ofalu amdano fo, a mae'n stori hollol wir, mi nes I dybio am ryw reswm bod angen rhaid lot o ddŵr i'r asbidistra yma. So mewn gwirionedd mae asbidistras yn dysgu erbyn hyn yn blanhigion nad oes angen llawer o ofal ohonyn nhw. A i'r fath yr addo, ni'n rhaid rhyw beint, dwi'n siŵr o ddŵr bob dydd iddo. A be ddigwyddodd oedd mi foddis I yr asbidistra mi farwodd. A wedyn rhyw gywydd sgwennis I oedd hwn yn trio yn gofyn tro nesaf bod ydw i'n cael planhigyn bod yna rhyw ganllawia yn dod efo fo I roi cymorth I anwybydosio. Bobl sydd ddim yn gwybod yn distryw yr asbidistra. Ddydd Dolig ces blanhigyn a roddai wefr fawr I ddyn. Asbidistra da di-ail, un go hardd yn llawn gwyrdddail. Gogoniant llawn tyfiant oedd, a choedyn go iach ydoedd. Rhoi I mi gwmniaeth, un oedd hwn i'r tŷ na ddaeth law yn llaw a chanllawiau I roi help I mi ddyfrhau. Yn y wlad nid iolo wyf, a siwdo titmars ydwyf. Yn rebel diarwybod, yn fy iaith fe dybiais fod angen siŵr rhoi dŵr bob dydd o hyd I flodyn dedwydd. I wenau, rhoi galwyni'n un llif o hylif wnes I. Nid oedd I o anfedyddiwr yn ei ddydd fel hyn a'i fod. Yno ymlaen y melynodd yn drist ac yn glaf fedrodd fasbidistra da di-ail yn ddiddim ac yn ddiddail. Na nid ydwyf ond idiot, trian pyr yn trin y pot. Lles y flwyddyn nesa, troed I